Okay. Hello everyone. សួស្តីលោកបងប្អូនទាំងគ្នា Long time no see. យូរហើយដែលបានជួបគ្នា Yeah, it has been a long time because we are now moving around some province to show the was a cut. ឥឡូវនេះយើងបានធ្វើដំណើរមកតាមខេត្តផ្សេងៗដើម្បីចែកចាយព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គ Because God ordered us to share the words of God throughout the whole world. ដូច្នេះទ្រង់បានបញ្ជាឬក៏ដាក់បញ្ជាឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាទៅចែកចាយដំណឹងល្អពីចុងបានដល់ផែនដីបំផុតឯណោះ As you knew, Jesus Christ will come quickly because there's many signs when the time regarding Afghanistan crisis, Myanmar crisis. ការយាងត្រឡប់មកព្រះអង្គចាស់ស្គ្រីគឺចិត្តមកដល់ហើយដោយសារតែមានការបំរែបំរួលអំពីជាតិសាសន៍មួយដូចជានៅក្នុងវិបត្តិនៅអាហ្គានីស្ថានហើយនិងវិបត្តិនៅភូមា You know, through the crisis of Afghanistan, the ISIS and the Al Qaeda, the racist and the Muslim, the terrorists and the Muslim will be gathered once again to be joined to attack throughout the whole countries. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងវិបត្តិអាហ្គានីស្ថាននោះគឺដោយសារតែមានក្រុមពួកតាឡេបង់គេហៅថាក្រុមតាឡេបង់ក្រុម ISIS នោះហើយក្រុមភេរវរករបានមូលជុំគ្នាដើម្បីនឹងតយុទ្ធប្រយុទ្ធប្រឆាំងនៅក្នុងទឹកដីអាហ្គានីស្ថានតែម្ដង Luke chapter 21, Matthew chapter 24 said, you can hear the rumors of the terrors in various places at the end of the world. អញ្ចឹងមានថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរម៉ាថាយហើយនៅក្នុងព្រះគម្ពីរលូកាពុកមួយផងដែរដែលបានប្រាប់យើងទាំងគ្នាយើងនឹងឃើញអំពីអ្វីដែលពួកភេរវរករនឹងវិភាគ And regarding the Myanmar military corps, there behind the Myanmar military corps, there is the conflict between China and the USA. អញ្ចឹងដោយសារតែមានវិបត្តិនៅភូមាខាងការធ្វើទម្លាក់នោះនាយករដ្ឋមន្ត្រីធានាធិបតីនោះគឺមានន័យថាពីក្រៅនោះគឺមានដូចជាចិនហើយនិងសហរដ្ឋអាមេរិកពីក្រៅ Especially Ezekiel chapter 38 said, and Revelation chapter 9 said, China and Iran and Russia will ally with each other to fight against Israel and USA at the end of the world. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរបាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរអេសេគៀលក៏បានប្រាប់យ៉ាងដែរនឹងថាចិនហើយនឹងអ៊ីរ៉ាក់អ៊ីរ៉ង់នោះពួកគេនឹងមកដល់ជុំគ្នាហើយនឹងព្យាយាមក្នុងការដែលតបប្រឆាំង So through the Afghanistan crisis and crisis of Myanmar and the crisis of the Hong Kong and crisis of Taiwan, finally, eventually, the China and Russia will ally, and with the Iran and Turkey, they will fight against Israel and USA and the other European some countries. And scientists said only 100 seconds is left to the midnight. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងការទាំងអស់នោះផងដែរដែលដូចជាប្រទេសផ្សេងៗដូចជានៅវិបត្តិនៅមីយ៉ាន់ម៉ាហុងកុងហើយនិងតៃវ៉ាន់ការទាំងអស់នោះគឺរុស្ស៊ីហើយនិងចិនទូគីអីពួកគេហើយនិងប្រទេសផ្សេងៗគេបានមូលកម្លាំងគ្នាដើម្បីតបប្រឆាំងជាមួយនឹងសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនិងអ៊ីស្រាអែល And one more thing is, this year the Europe was attacked by a great flood, and now forest fire in the California, in the USA, and Australia, and the Turkey, Australia, and the USA. There are many kinds of the forest, and they cannot stop quenching the forest fire up to now for 2 years or some place 3 years, just like that. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងសហភាពអឺរ៉ុបសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺមានវិបត្តិទឹកជំនន់ហើយរ
ដូចជានៅក្នុង California នៅសហទឹកដីអាមេរិកផងដែរគឺមានវិបត្តិភ្លើងឆេះដូចជានៅអូស្ត្រាលីនៅសូវីអីហ្នឹងគឺមានវិបត្តិភ្លើងឆេះដោយសារតែរយៈពេល2ឆ្នាំណាផងហើយដែលគេមិនអាចរកវិធានការទប់ស្កាត់បាន Zephaniah chapter 1 verse 2 and 3 said that God will sweep away all things on the earth to destroy them because of human mankind corruptions. ដូច្នេះនៅក្នុងពេលគម្ពីរក៏បានប្រាប់យើងដល់គ្នាថាទ្រង់នឹងបំផ្លាញចោលហើយការទាំងអស់នោះហើយដែលជាអ្វីដែលសារតែមនុស្សបានប្រព្រឹត្តនៅអំពើរំលងរបស់ព្រះអង្គ And furthermore, because of COVID-19, governments, most of the government wants to control their citizens more strictly because they want to protect their citizens not to be impacted by COVID-19 using global identification system. It is called 666 mark. អញ្ចឹងមានន័យថាពួកគេនឹងប្រើក្នុងការដែលទីសម្គាល់មួយក្នុងការដែលទប់ស្កាត់ជាមួយនឹងជំងឺកូវីដ -19 គឺគេនឹងប្រើ6 3ដើមដើម្បីនឹងជាអត្តសញ្ញាណមួយដើម្បីនឹងអាចគ្រប់គ្រងថាអ្នកណាគេនឹងអាចឆ្លងជំងឺកូវីដ -19 ឬក៏ឆ្លងនោះ So now it's raining heavily, just you may understand, right? គឺវាមានភ្លៀងធ្លាក់មកហើយប្រហែលជាបងប្អូននឹងយល់ស្ថានភាពនេះ Okay. Because of in the Korea, when you want to pay in the cafe or other restaurant, sometimes we don't need to use the pay. You don't need to use credit card and bill. Instead of that, online we can send them our money to the owner of the restaurant and cafe because the online system can make us more comfortable. អញ្ចឹងវាថាយើងនៅក្នុងទឹកដីកូរ៉េបើពេលខ្លះมันគេមិនប្រើកាតនោះទេហើយគេមិនប្រើលុយផ្ទាល់ដៃនោះទេប៉ុន្តែគេប្រើពីលក្ខណៈអនឡាញវិញដើម្បីក្នុងការដែលទិញអីវ៉ាន់ទិញកាហ្វេនោះបានវាមានភាពងាយស្រួលហើយនឹងទំនុកចិត្តជាង The Bible Revelation chapter 13 said នៅក្នុងព្រះគម្ពីរវិវរណៈចំពោះទី13បានប្រាប់យើងដែរ at the end of the world we will face cash with society. Without cash we can live, and they can use biochip or microchip or other RFID chip on the right hand on the forehead. អញ្ចឹងមកន័យថាពេលក្រោយយើងនឹងលេងប្រើលុយផ្ទាល់ដៃទៅហើយគេនឹងប្រើកាតនៅដៃនឹងជាអត្តសញ្ញាណរបស់យើងនោះក្នុងការដែលនៅដៃឬក៏នៅក្នុងស្ងាត់ហើយវិញម្ដងគេលេងប្រើលុយកាក់ទៀតហើយ It can be accelerated that by crisis COVID-19 and advanced science like online network banking system. អញ្ចឹងហ្នឹងហើយគេហៅថាប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាមួយដែលទាក់ទងនឹងធនាគារបែបអនឡាញរបស់ធនាគារ Revelation chapter 13 was written 2,000 years ago. At the time there was no banking online system and the biochip and microchip or the RFID chip. អញ្ចឹងន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរចាវិវរណៈបានសរសេរតាំងតែពីយូរណាស់មកហើយតែកាលពីសម័យនោះគឺมันមាននៅធនាគារมันមាននៅកាតมันមាននៅប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាអីនោះទេប៉ុន្តែគឺត្រង់ព្រះគម្ពីរបានកំណត់ត្រានោះតាំងពីយូរណាស់មកហើយ And furthermore, Bible prophesied that the European Union will be united as a one great nation. It is called European Union (EU) in the book of the Daniel chapter 2 and chapter 3. អ
ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរដានីយ៉ែលចំពុកទី1ចំពុកទី2នោះគឺនិយាយអំពីសហភាពអឺរ៉ុបដូចជាដែលពួកគេទាំងអស់គ្នានឹងសហការគ្នាដើម្បីคล้ายទៅជាសហភាពអឺរ៉ុបមួយ You know, the conqueror of the ancient Babylonia, there are the Nebuchadnezzar, the king of the Nebuchadnezzar. His name is Nebuchadnezzar, and he had a dream, and Daniel interpreted his dream by God's interpretation. At the time, he interpreted like this: Nebuchadnezzar saw one big statue from the head to the toe. The head is Babylon Empire, and this place, below the head, this place breast like this. This place is like Persian Empire, and the other below part, like a west, is Greece Empire, Greece, and the last part, like a two leg, is Roman Empire. You know, Roman Empire was divided in two parts: Western Roman Empire and Southern Eastern Roman Empire. He just prophesied using the dream of the king of Nebuchadnezzar, who was a conqueror of the ancient Babylon Empire. អញ្ចឹងមានន័យថាលោកដានីយ៉ែលបានបកស្រាយអំពីការសុបិនរបស់ស្ដេចនេបូខេសានោះដែលគាត់សុបិននោះហើយលោកដានីយ៉ែលក៏បានបកស្រាយថាចាប់លោកស្ដេចនេបូខេសានោះគឺជារូបសំណាក់មួយធំហើយពីលើនោះគឺតកតងទៅនឹងក្នុងការដែលចាក់ក្រភពបាប៊ីឡូនហើយនៅកណ្ដាលនោះគឺជាប្រទេសមួយផ្សេងទៀតហើយត្រឹមចុងក្រោយនោះគឺចាក់ក្រភពក្រិចហើយម្យ៉ាងវិញទៀតនៅខាងចុងគេបង្អស់គឺមានហៅថាចាក់ក្រភពរូមបែកចេញជាពីរ As Daniel prophesied, all the prophecy on the book of the Daniel is being fulfilled. ដូច្នេះគឺនៅក្នុងការទំនាយហើយការបករបស់សិភៅលោកដានីយ៉ែលហៅថាដានីយ៉ែលគឺបានបំពេញរួចហើយ First empire in ancient time was Babylon. You know, the Babylon made first language, Babylon made first mathematics, Babylon made first vehicle, Babylon made first government law. His name is Hammurabi. So Babylon is origin of the all human mankind culture. អញ្ចឹងមានថាបាប៊ីឡូនចាក់ភពបាប៊ីឡូននោះគឺជាអ្នកដែលបង្កើតនៅរាល់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីទាំងអស់ដូចជាខាងកណិតវិទ្យាខាងអ្វីផ្សេងជាច្រើនដូច្នេះគឺនោះហើយគេហៅថាដែលការអ្វីដែលគេបានធ្វើទាំងអស់នោះ The method of the raising rice in the rice field is come from the Babylon civilization from the first time. អញ្ចឹងមានន័យថារបៀបឬក៏វិធីសាស្ត្រក្នុងការដែលថែដំណាំស្រូវគឺមកពីបាប៊ីឡូនផងដែរ And all countries' law were based on the law in the Babylon from the first time. អញ្ចឹងថារាល់ច្បាប់ទាំងអស់គឺវាចេញមកពីច្បាប់របស់បាប៊ីឡូនដែលគេយកជាគោលនោះ So like this, Babylon was ancient times was the big empire in ancient time. អញ្ចឹងមានន័យថាបាប៊ីឡូនគឺជាចក្រភពមួយដែលមានភាពវៃចំណាស់ហើយរាល់សាច់រឿងរ៉ាវទាំងអស់គឺចេញមកពីបាប៊ីឡូន As Daniel prophesied, Babylon was conquered by Persia. Nowadays, Babylon is called Iraq and Persia is called Iran. អញ្ចឹងមានន័យថាពួកគេបានគ្រប់គ្រង
ដោយបាប៊ីឡូនប៉ុន្តែឥឡូវនេះបើបាប៊ីឡូនគេនឹងខ្លាយទៅជាទឹកដីអ៊ីរ៉ាក់ហើយនឹងមួយទៀតនោះគឺខ្លាយទឹកដីអ៊ីរ៉ង់ You know, Pakistan, Afghanistan, and Kazakhstan and Kyrgyzstan, there are many kinds of the country whose last name is Stan. Stan means the earth in the Persian. So all that kind of country belong to Persian countries. So Persian country is so big from the Africa to the India. អញ្ចឹងមានន័យថារាល់ប្រទេសទាំងសជាបែកទាំងប្រទេសអាហ្វហ្គានីស្ថាន ប៉ាគីស្ថាន ហ្គីនីស្ថានអីនោះគឺបែកចេញមកហើយដូច្នេះគឺមានន័យថាក្នុងការទាំងអស់នោះគឺបានបំបែកចេញក្នុងការអ្វីដែលយើងទាំងគ្នាបានសិក្សានោះ So as Bible prophesied, the Persia conquered Babylon. ដូច្នេះក្នុងនឹងគឺថាប៉ារីសានោះគឺបានគ្រប់គ្រងទឹកដីដែលទីក្រុងបាប៊ីឡូន And the Bible prophesied this great country of the Persia will be conquered with a small city. It is called Greece. អញ្ចឹងមានថាប៉ារីសានោះគឺបានគ្រប់គ្រងដោយនឹងត្រូវគ្រប់គ្រងមួយទីក្រុងទូចមួយគឺក្នុងទីក្រុងក្រិច You know, Athens or the Sparta and right? There are many small cities in the Greece in ancient time. At the time they are so weak, but finally they were allied together and they became one great nation. It is called Greece. អញ្ចឹងមានថាពីមុនដែលគេបានខ្លាយទៅជាទីក្រុងទូចមួយมันមានភាពទន់ខ្សោយដល់ពេលដែលពេលបានបន្ទាប់ដែលមូលគ្នាមកវាគេបានខ្លាយទៅជាទីក្រុងដ៏ខ្លាំងគេហៅថាក្រិច And even though Greece is too small compared to the Persia, the countries, but Greece conquered the Persia. It's kind of the miracle. អញ្ចឹងមានន័យថាជាមើលទីក្រុងទឹកដីក្រិចវាទូចទេបើសិនជាយើងប្រៀបជាមួយនឹង Paris នោះ You know, among the Greece kings of the Greece, there is Alexandros. The Alexandros rule of the whole country from the Africa to India. អញ្ចឹងមានថាលោក Alexandro នោះគឺជាស្ដេចមួយដែលបានគ្រប់គ្រងពីរហូតពីភាពអឺរ៉ុបរហូតទៅដល់ប្រទេសឥណ្ឌាមើលទៅវាដូចជាអស្ចារ្យដល់ So Alexander is very famous conqueror in the Greek. អញ្ចឹងមានថាស្ដេច Alexandro នោះគឺជាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងដល់ល្បីល្បាញនេះនៅក្នុងទឹកដីក្រិច And at the time Bible said this third empire will rule of the old country, and the power of these countries is more superior than other country. Bible prophesied like this. អញ្ចឹងមានថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានប្រាប់ថាគឺប្រទេសតូចនឹងត្រូវបានគ្រប់គ្រងរាល់ប្រទេសធំដូចជាអ្វីដែលក្នុងព្រះគម្ពីរបានមានទំនាយមកនោះ As Bible told us now, the democracy compared to communism, democracy come from the police of the Greece in ancient time. អញ្ចឹងមានថាក្រមប្រជាធិបតេយ្យគឺមានទំហំធំជាងពួកកុម្មុយនីសទៀត At the time, all the countries as ruled by were ruled by the king. At the time, only Greece to make the new kinds of the policy. It is called democracy. All people can vote. It's called democracy. It's a kind of the revolution at the time. អញ្ចឹងមានថារាល់សកម្មភាពដែលខាងក្រមគេបាននិយាយអំពីតកតងទៅនឹងខាងប្រជាធិបតេយ្យនោះគឺមានថាប្រជាធិបតេយ្យគឺអាចបោះឆ្នោតដោយជ្រើសរើសបានដូច្នេះហើយនោះហើយគេដែលយើងហៅថាដែលមកពីខាងព្រឹកនោះឯង Not only democracy but also other things like Olympic come from the Greece. អញ្ចឹងមានថាមិនមែនប្រជាធិបតេយ្យដំបូងគេនោះចេញដែលបានមកពីប្រទេសក្រិចប៉ុន្តែអ្វីមួយទៀតនោះគឺអូឡ িম্প ពិកមកពីប្រទេសក្រិច Not only democracy and Olympic but also the other thing like the science and geology
and the mathematics, the advanced science, the geology, and the mathematics, and the psychology, many kinds of field come from the ancient Greek people. យើងតកតងទៅនឹងក្នុងការដែលយើងមើលទៅអស់គ្នាមានដូចជាបណ្ឌិតវិទ្យាតកតងទៅនឹងចិត្តវិទ្យាតកតងទៅនឹងផែនដីវិទ្យានោះគឺមានដើមកំណើតចេញពីទឹកដីក្រិចនឹងមានអ្វីមុខអ្វីផ្សេងៗទៀតនោះ The famous scientists in the Greeks, we can say Aristotle, Socrates, they are good. They are father of the philosophy, and Archimedes, he is a father of physics, and Hippocrates is a father of medical treatment, right? Surgery. So there are many famous scientists in the old Greek nation. អញ្ចឹងមានន័យថាមានប្រវត្តិសាស្ត្រជាច្រើនតកតងទៅនឹង astrologers ហើយនឹងតកតងទៅនឹងក្នុងការដែលគេបៃតាខាងគណិតវិទ្យាបៃតាខាងអ្នកប្រាជ្ញជាច្រើនគឺឲ្យអ្នកខាងវះកាត់ពេលនោះគឺច្រើនមែនទែននៅក្នុងការដែលនៅក្នុងទឹកដីក្រិច Okay, can you lift that to me? Hippocrates is a father of the hospital. អញ្ចឹងមានន័យថាលោក Hippocrates នឹងគឺជាបៃតាផ្នែកខាងពេទ្យ And one more thing, Archimedes នោះ Archimedes is a father of the physics. អញ្ចឹង Archimedes នេះគឺជាបៃតាផ្នែករូបវិទ្យា And Socrates នោះគឺ because Socrates is father of the philosophy. Socrates គឺជាអ្នកបៃតាផ្នែកខាងចិត្តវិទ្យា They kind of famous scientists and philosopher come from old Greek. That's why Greek culture spread out all country. Without Greek civilization, we cannot develop advanced science, advanced philosophy, advanced mathematics, advanced physics. Impossible without help of the Greek. អញ្ចឹងមានន័យថាប្រសិនបើយើងអត់មានខាងទឹកអ្នកប្រាជ្ញក្រិចទេអញ្ចឹងមានន័យថាដូចជាយើងមិនអាចនឹងរោគស្វែងរកមុខវិជ្ជាដូចជាសិក្សាធ្វើការដូចជាគណិតវិទ្យាពីចិត្តរូបវិទ្យាធ្វើអីផ្សេងៗនោះឡើយ But in the book of the Daniel chapter 3, when the Nebuchadnezzar had a dream, he had a dream. The third part, the first part is Babylon Empire. The second part is the statue. The second part is Persian Empire. And third part is Greece Empire. So now Greece, small country, rule of the great country, Persia. Right. អញ្ចឹងមានន័យថាគឺមានដូចជា Nebuchadnezzar ដែលគាត់បានកាត់ស្រាយនៅសម្បត្តិរបស់ស្ដេច Nebuchadnezzar នោះដោយដាញ្ញានេះដែលកាត់ស្រាយហើយគាត់បានកាត់ថាមានប្រទេសជាច្រើនដូចជាប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រទេសក្រិចដែលគាត់បានគ្រប់គ្រงនៅក្នុងប្រទេសនោះហើយជាអ្វីដែលគាត់បានគ្រប់គ្រង So according to the Bible prophecy, now all the human history is being fulfilled up to now, like Persia to Greek. អញ្ចឹងមានន័យថាតាមព្រះគម្ពីរតកតងទៅនឹងការទាំងអស់នោះគឺបានបំពេញហើយនិយាយហើយនឹងតកតងទៅនឹងក្រិចដែលគ្រប់គ្រងនៅទឹកដីនោះ But Bible prophesied that the last empire could be a Roman Empire because in BC 146, Roman Empire conquered Greek Empire at that time. អញ្ចឹងគឺថានៅក្នុងចក្រភពរ៉ូមនៅក្នុងឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជប្រមាណនោះគឺដែលពួកគេទាំងអស់គ្នាបានប្រាប់ថាចក្រភពរ៉ូមបានគ្រប់គ្រងនៅលើទឹកដីក្រិច BC 146 អញ្ចឹងមានន័យថាមុនគ្រិស្តសករាជមួយឆ្នាំ1146
After that, Roman Empire conquered all the country, including Africa too, India, and more than that. អញ្ចឹងមានន័យថាទោះបីជាចក្រភពរ៉ូមបានគ្រប់គ្រងដូចជាអាមេរិកដូចជាឥណ្ឌាហើយនិងប្រទេសផ្សេងទៀត You know, now we can say all the European countries were established on the basis of the culture of the Roman Empire. អញ្ចឹងមានន័យថារាល់កូនប្រទេសផ្សេងពួកគេបានត្រូវគ្រប់គ្រងដោយចក្រភពរ៉ូម Like Algeria, Egypt, located in Africa. ជេលីគឺ Egypt. អេជីបនោះគឺពួកគេបានមានស្ថិតនៅក្នុងទឹកដីអាហ្វ្រិកអាមេរិក And from the Spain and Germany and England and the French, all the countries ruled by the Roman Empire at that time. អញ្ចឹងណាប្រទេសខាងអេស្ប៉ាញខាងខាងពួកប្រទេសផ្សេងជាច្រើនដូចជាចាប់នឹងការទាំងអស់នោះក៏ដែលគេបានត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយពួកចក្រភពរ៉ូម And the Roman Empire's language is Latin language. ដូច្នេះខ្ញុំណាចក្រភពនោះគេប្រើភាសាឡាទីន And the Latin cultures ruled the whole country at the time. អញ្ចឹងមានថាភាសាឡាទីនហ្នឹងបានគ្រប់គ្រងដោយរាល់គ្រប់ប្រទេសជាច្រើន We can say USA is a descendant of the Roman Empire. USA too. អញ្ចឹងមានន័យថាយើងអាចនិយាយថាក្រុមខាងសហរដ្ឋអាមេរិកគឺជាមកពីជាតិសាសន៍របស់ខាងពួកចក្រភពរ៉ូម Because some citizens in the Europe they just move that cross the ocean to the USA. That's why USA is one district of the Roman Empire. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលពួកខាងអឺរ៉ុបនោះគេបានធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ទៅដល់ទឹកដីចក្រភពរ៉ូមដូច្នេះហើយយើងបាននិយាយថាជីដូនជីតាឬក៏ញាតិពីដំបូងនោះគឺចេញមកពីទឹកដីអឺរ៉ុប Okay. But the Bible prophesied that the Roman Empire will be divided two parts. តែនៅក្នុងព្រះគម្ពីរក៏បានប្រាប់ថាចក្រភពរ៉ូមនឹងបែងចែកជាពីរ Right, we have a two leg like this. Roman Empire will be divided two parts. អញ្ចឹងមានថាឥឡូវហើយយើងមើលជាពីរយើងមានជើងពីរដូច្នេះនៅក្នុងដូចគេបានទីជំនាញមកថា That's why Roman Empire was divided into two parts in 1453. អញ្ចឹងមានថាដែលគេបានផ្អែកក្នុង1553 Okay. I'm confused. Roman Empire was divided two parts in 395. Yeah. ក្នុងចក្រភពរ៉ូមបែងចែកពី357 Because at the time Roman Empire was so big, that's why Theodosius, the king of the Roman Empire, his name is Theodosius. He just divided two parts, and two parts was given to his two sons. អញ្ចឹងមានថាស្ដេច Theodosius នោះគាត់បានញែកបែងចែកជាឲ្យទៅកូនគាត់ពីផ្នែករបស់ចក្រភពរ៉ូមនោះ So Eastern Roman Empire is called Italia, and the Western Roman Empire is called now Italia, and the Eastern Roman Empire is called Turkey. អញ្ចឹងមានថាឥឡូវនេះចក្រភពរ៉ូមគឺបានបែងចែកនៅក្នុងនេះគឺអ៊ីតាលីមួយខាងអ៊ីតាលីមួយខាងទូគី But the Bible said Roman Empire will be restored once again as a great nation, but the
on the contrary, Roman Empire was destroyed by another the tribe. Their name is German. The German attacked Roman Empire, and Ottoman Turk destroyed Roman Empire too. That's why Roman Empire was destroyed totally. អញ្ចឹងមានន័យថាពួកគេត្រឹមត្រូវបំផ្លាញនិងត្រូវបំផ្លាញដោយពួកអាល្លឺម៉ង់ហើយក្នុងការទាំងអស់នោះពួកគេនឹងត្រូវធ្វើការទាំងអស់នោះផងដែរដោយសារតែនៅក្នុងអ្វីដែលគេត្រូវបំផ្លាញតែអស់ទាំងអស់តែម្ដង So Western Roman Empire was destroyed by German, and Eastern Roman Empire was destroyed by Ottoman Turk. That's why Roman Empire was divided totally, two parts, all of them. អញ្ចឹងមានន័យថាមួយគឺបំផ្លាញដោយ Ottoman Turk ហើយមួយទៀតដែលពួកគេទាំងពីរនោះគឺចក្រភពរ៉ូមហ្នឹងគឺនឹងត្រូវបំផ្លាញទាំងពីរសងខាងតែម្ដង But Bible persisted Roman Empire will be a great nation at the end of the world. But on the contrary, when you see the Roman Empire story, they were totally divine and they were totally destroyed. So what happened? Bible is right, but Bible is not the right fact. That's why Roman Empire was restored once again in 1957. They were united once again, like French and Germany, and all the Roman Empire descendant countries were divine. It is called European Union. អញ្ចឹងហើយគេមានន័យថានៅពេលដែលពួកគេបានចក្រភពរ៉ូមនោះនៅពេលដែលពួកគេបានងើបឡើងវិញគេហៅថាការមកផ្សះផ្សាឡើងវិញហើយដូច្នេះគេបាននៅក្នុងដូចជាពួកសហភាពអឺរ៉ុបដូចជាប្រទេសបារាំងប្រទេសអីផ្សេងដូច្នេះនៅពេលដែលគេបានត្រឡប់មកវិញគេហៅនោះហើយគេហៅថាសហភាពអឺរ៉ុប Okay. Apparently, even though we can say Roman Empire was divine and was destroyed, apparently, but now Roman Empire was restored once again as a great nation. It's called European Union. All the countries belong to European Union. Around up to now, 27 countries was united, from the French to Romania, Hungary, all the Western European Union and Eastern European was joined as one country. អញ្ចឹងមិនថានៅពេលដែលយើងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានប្រាប់ថាចក្រភពរ៉ូមនោះវានឹងប្រមូលផ្ដុំមកវិញដូច្នេះរួមបញ្ចូលដូចជាប្រទេសបារាំងហើយប្រទេសខាងហង្គ្រីរហូតមកតគ្នាម្ដងដូច្នេះនោះហើយគេហៅថាសហភាពអឺរ៉ុបដែលមូលដុំគ្នា26ប្រទេស The power of the European Union is equal to USA and more than China and Russia now. អញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកដែលប្រមូលផ្ដុំគ្នាបាននោះគឺឥឡូវនេះគឺមាននៅដូចជាអាមេរិកហើយជាចិនជាងជាច្រើនជាងរុស្ស៊ីហើយនិងចិនទៅទៀត Right. But the Bible prophesied that strong European Union will be divine just a little bit at the end of the world. At the time, 7 countries will be left. Only 7 countries among the 27 countries. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរក៏បានប្រាប់ថាសហភាពអឺរ៉ុបគេនឹងចេញពីសហភាពអឺរ៉ុបហ្នឹងគឺតែ7ប្រទេសនោះទេគឺតែបន្តិចបន្តួចនោះទេ When you read the book of the Daniel and the Revelation, all the Bible indicate that only 7 countries will be left, and among the 7 countries they will be reunited as a strong nation, and among them Antichrist will come out. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលពួកគេបានញែកចេញទៀតហើយដូច្នេះគឺនៅក្នុងចំណោមសហភាពអឺរ៉ុប20ប្រទេសជាងនោះសកលណានោះចេញអស់7ប្រទេសនៅពេលនោះចាប់ផ្ដើមពួកអាទទឹងច្បាប់នឹងលេចចេញមកហើយ Compared to the other country now, UK wants to be divided from the
European Union. Now it was divine correctly. ចឹងមានថានៅក្នុងនោះគឺដូចជាប្រទេសអង់គ្លេសបានញែកចេញពីសហភាពអឺរ៉ុបហើយយ៉ាងពិតប្រាកដ Not only UK but also Greece and also Portugal wants to be divine from the European Union too. អញ្ចឹងមានថាប្រទេសក្រិចប្រទេសប៉ូទុយហ្គាល់ចឹងចាក់ចេញពីសហភាពអឺរ៉ុប This was written in the book of the Daniel chapter 3 exactly. អញ្ចឹងនេះហើយគឺបានសរសេរនៅក្នុងព្រះគម្ពីរដារញ៉ែលនៅចំពោះទី3 So Roman Empire will be divided in two parts. After that, they will be reunited. After that, they will be divided just a little bit. At the time, Bible said, the cut stone will dash to the toe of that statue. That means the coming of Jesus Christ will come to the earth. The cut stone means Christ. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានថាពេលដែលសហភាពអឺរ៉ុបបានបែងចែកដូច្នេះអញ្ចឹងមានថាត្រូវញែកចេញហើយមានប្រទេសផ្សេងៗនោះនឹងបានចាក់ចេញហើយនៅពេលនោះហើយកំឡុងពេលនោះគឺមានថ្មមកបំបាក់មានថ្មឯកមកបំបាក់ជើងរបស់រូបសំណាកនោះអញ្ចឹងមានន័យថាថ្មឯកនោះគឺជាព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដែលទ្រង់នឹងយាងមក Because in New Testament, Jesus Christ was symbolized as a stone and as a rock, the strong foundation. អញ្ចឹងនៅក្នុងសញ្ញាចាស់ព្រះអង្គម្ចាស់គ្រីស្ទទ្រង់គឺជាមានន័យថាតំណាងឲ្យជាថ្មឯកហើយនឹងគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះ That means when you see the separation of the UK or Greece and Portugal, Jesus Christ will come. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងឃើញពួកសហភាពអឺរ៉ុបឬក៏ហៅថាញែកចេញពីគ្នា This ក៏បែងចែកចេញពីគ្នាយើងដឹងថាព្រះគ្រីស្ទជាតិយាងមកហើយ This prophecy was written 2,600 years ago in the days of the Daniel. អញ្ចឹងមានន័យថាគឺនៅក្នុងនេះគឺបានសរសេរជាទំនាយតាំងតែ2,600 ឆ្នាំមុនម្លេះនៅក្នុងសៀវភៅដារញ៉ៃ At the time, only the Babylon Empire just ruled over the whole country. At that time, កាលពីមុននោះមានតែចក្រភពបាប៊ីឡូននោះទេដែលគ្រប់គ្រងនៅលើប្រទេសទាំងអស់ how can they know? Because all the words of God is true words of God. That's a God know everything. ហើយយើងដឹងដែរមិនគេថាតែព្រះគ្រីស្ទទ្រង់ជ្រាបនៅអ្វីៗគ្រប់យ៉ាង Like this, when you see the restoration of the European Union, and when you see the separation of the UK from the European Union, is another kinds of signs of end of time. អញ្ចឹងថានៅពេលដែលយើងឃើញការសហការគ្នាជាមួយសហគមន៍អឺរ៉ុបមួយទៀតនោះបើសិនបើយើងឃើញថាពួកអឺរ៉ុបវាបានបែងចែកឬក៏ញែកដកខ្លួនចេញអញ្ចឹងថានោះហើយគេហៅថាទីសម្គាល់ចុងក្រោយនៃការយាងត្រឡប់មកព្រះអង្គជាម្ដងហើយ Read the book of the Daniel, read the Revelation, read all kinds of the Old Testament, New Testament. អញ្ចឹងណាសូមឲ្យយើងអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរដាញ៉ែលព្រះគម្ពីរវិវរណៈហើយនិងព្រះគម្ពីរលូកាអ្វីៗព្រះគម្ពីរជាច្រើនទៀតយើងនឹងអាចឃើញពីទំនាយទាំងនោះ It's not my interpretation, it's God's saying. អញ្ចឹងមិនមែនន័យថាការកាត់ស្រាយរបស់គាត់ទេប៉ុន្តែគឺជាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះដែលបានសរសេរឡើង And also, when you see the moral decay, moral corruption of the human being, Jesus Christ will come quickly. Bible says like this. As you knew now, the human mankind, the moral situation is getting worse and worse. The sexual immorality and wants to make the money quickly using the stock or Bitcoin, something like that.
they are love of money, not love of the truth. អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងការទាំងអស់នោះប្រសិនបើយើងឃើញនៅគំនិតដែលពុករលួយពួកគេដែលមនុស្សស្រឡាញ់ប្រាក់ជាជាងស្រឡាញ់ព្រះអង្គហើយស្រឡាញ់នៅអ្វីដែលពួកគេចង់ធ្វើទៅការទាំងអស់នោះអញ្ចឹងមានន័យថាការយាងត្រឡប់មករបស់ព្រះអង្គទីកាន់តែគីហើយ When you invite some people into our Bible seminar, sometimes some people attend, but after that, they disappear. They don't have any interest because they want to be blessed, and they just want to focus on their hobby and their entertainment only instead of knowing the truth. ចឹងមិនណាដល់ពេលដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានមានសិក្ខាសាលាមួយហើយបន្ទាប់មកគឺយើងបានអញ្ជើញបងប្អូនយើងមកស្រាប់តែបន្តមកទៀតបាត់បង់គឺគេមិនលេងមកទៀតហើយដោយសារតែពួកគេមិនចង់ស្ដាប់មិនចង់ឮហើយនឹងមិនគេចូលចិត្តនៅចំណាប់អារម្មណ៍មិនគេមិនចង់ស្ដាប់នៅសេចក្តីពិតទេ Second Timothy chapter 3 said, in the latter days, last time, human mankind only concentrate on the focusing on the money and their pleasure, right? So now we can see this society is called the spirit of this society is called materialism. Materialism means they focusing on like a material, money, and their body, their beauty, their wealth, and their wealth just like this. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងឃើញថាមនុស្សភាគច្រើននៅក្នុងព្រះគម្ពីរទីម៉ូថេសាទី2ក៏បានប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាថាមនុស្សស្រឡាញ់តែខ្លួនឯងស្រឡាញ់តែប្រាក់អញ្ចឹងមានន័យថាគេផ្ដោតទៅលើតែរូបកាយរបស់គេផ្ដោតទៅលើតែសម្ភារៈនិយមអញ្ចឹងមានសម្ភារៈនិយមនោះគឺនិយាយថាសេចក្តីសុខសាន្តសម្រស់សម្ភារៈនិយមជាច្រើនទៀតនៅហើយគេផ្ដោតកំពុងតែធ្វើនោះ Especially Romans chapter 1 said at the end of the world man will have a sexual relation with man and woman will have a sexual relation with woman. It is called homosexuality. It will prevail throughout the whole country. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីររួមក៏បានប្រាប់យើងថានៅពេលដែលត្រង់នឹងចិត្តយើងមកនឹងមានប្រុសស្រឡាញ់ប្រុសស្រីស្រឡាញ់ស្រីនោះហើយគេហៅថាស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នា So when you browse our internet or the YouTube and other SNS, we can easily access the sexual culture, lustful culture, and lewdness, and especially homosexuality. We can access easily. អញ្ចឹងមានថានៅពេលដែលយើងបានចូលទៅប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនេះយើងឃើញមានការទាំងអស់នោះវាកើតឡើងសម្រាប់ការនោះផងដែរ Okay. Nowadays, this kind of the lesbian or the homo and gay prevail all the country, not only the Thai but also in Cambodia too. អញ្ចឹងមានថាការកើតឡើងរបស់ភេទទី3ឬក៏វាដែលគេបានប្រព្រឹត្តនៅការសម្លាញ់ភេទដូចគ្នាវាកាន់តែច្រើនឡើងហើយ And one more thing is, book of the Daniel chapter 12 said, at the end of the world, the science will be advanced more quickly, and they will go and back quickly using advanced transportation. This is another kind of the Bible prophecy regarding the advanced science, advanced transportation at the end of the world. Now we can move around very quickly, and our knowledge was increased rapidly compared to previous time. អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះពីដានីយ៉ែលក៏បានប្រាប់យើងទាំងគ្នាដែរថានៅពេលដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានធ្វើដំណើរ
គឺនឹងធ្វើដំណើរដោយលឿនឲ្យនឹងឆាប់រហ័សប្រសិនបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងកាលពីសម័យសញ្ញាចាស់នោះប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺយើងចង់ទៅណាគឺងាយស្រួលលឿន We have many signs of end time like this. More than that. យើងមានទីសម្គាល់ចុងក្រោយជាច្រើនគឺជាងនេះទៅទៀត Summarize. ឥឡូវគឺនេះមកវិញយើងសង្ខេប Okay. Global warming crisis. ចឹងមានថាការបំរែបំរួលបញ្ហានៅវិបត្តិអាកាសធាតុ World War III crisis. ចឹងមានថាការសង្គ្រាមលោកលើកទី3នៃវិបត្តិ And the 6/6 Mark crisis. ចឹងណាវិបត្តិទូដែលទីសម្គាល់ឬក៏លេខ6 3ដើម Moral decay crisis. ចឹងថាវាថាវិបត្តិនៅគំនិតដល់ពុករលួយ And the restoration of European Union. ចឹងន័យថាការសហការឬក៏ការផ្សះផ្សាឡើងវិញនៃសហភាពអឺរ៉ុប And restoration of the Israel. ចឹងមានថាការផ្សះផ្សាឬក៏ការលើកឡើងរបស់ពួកសាសអ៊ីស្រាអែល And the love of money. ចឹងមានការស្រឡាញ់ប្រាក់ជាព្រះ Love of entertainment. ការចំណាប់ជួយចិត្តអារម្មណ៍ខ្លួនឯង And the fall of the Christianity. ចឹងមានការធ្លាក់ចុះរបស់គ្រីស្ទបរិស័ទ And advanced science and transportation. អញ្ចឹងន័យថាការធ្វើដំណើរបែបវិទ្យាសាស្ត្រដោយជឿនលឿន If you see the kinds of signs of end time, lift your head to the coming of Jesus Christ. ពេលដែលយើងឃើញមានទីសម្គាល់ដូច្នេះយើងគួរតែងើយឬក៏ងើបឡើងទៅឲ្យព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះគ្រីស្ទ Because Jesus Christ will come quickly. ដោយសារតែព្រះគ្រីស្ទទ្រង់នឹងជិតយាងមកហើយ Jesus will come like a thief. ទ្រង់យាងមកដូចជាចោរលួចអញ្ចឹង Without expecting, Jesus Christ will come and Jesus Christ will judge all people. ដូចគ្មានការរំពឹងទុកដូច្នេះគឺព្រះគ្រីស្ទនឹងព្រះគ្រីស្ទទ្រង់នឹងកាត់ទោសទៅដល់មនុស្ស At this time, what shall we do now? ចុះពេលនេះតើយើងកំពុងតែធ្វើអី Making sure of salvation. អ្វីដែលយើងត្រូវនោះធ្វើនោះច្បាស់ពីសេចក្តីសង្គ្រោះ Making sure of the true doctrines. ច្បាស់នោះគឺសេចក្តីបង្រៀនត្រឹមត្រូវ Making sure of the true discipleships. សូមឲ្យយើងច្បាស់អំពីថាជាសិស្សដល់ត្រឹមត្រូវ Abiding the Christ. សូមឲ្យយើងនៅជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គ Enduring to the coming of Jesus Christ. សូមឲ្យយើងបានតស៊ូឬក៏តយុទ្ធរហូតដល់ព្រះគ្រីស្ទយាងមកវិញ These are required to be a victorious Christian. នេះហើយគេហៅថាការស្នើរបស់អ្នកដែលគ្រីស្ទបរិស័ទដែលជោគជ័យឬដែលមានជ័យជំនះ Are you sure to go to heaven? តើយើងច្បាស់ទេតើអាចទៅនគរឋានសួគ៌បាន Yes, we got the salvation through the blood of Jesus Christ eternally. យើងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដតាមរយៈព្រះលោហិតរបស់ព្រះអង្គ But if you got the salvation, you should show the overall transformation after getting the salvation. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះហើយយើងគួរតែបង្ហាញអំពីជាអំណះអំណាងរបស់ផងយើង In your heart, there is a strong desire to live for the glory of God. តើនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់បងប្អូនមានក្នុងការដែលសម្រេចចិត្តរស់នៅស្វ័យស្រីល្អទៅកាន់ព្រះទេ In your heart, there should be a strong desire to preach the gospel. អញ្ចឹងថានៅក្នុងដួងចិត្តរបស់បងប្អូនគួរតែមានចិត្តក្នុងការដែលចែកចាយដំណឹងល្អដែរទេ In your heart, there should be a conflict between worldly desire and spiritual desire. អញ្ចឹងនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងទាំងគ្នាមានការសម្រេចចិត្តក្នុងលោក